Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawqnan navluf yawshawr saflar-euq jav ghaq yurgeuf-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqmyanluf nawq-eu mawrdo lavsav-awr, mawrdo yawmuiq jawrshar bidov-eu gharduq, nawr yawshawr saflar nae dawqbav bav bav-aer guiqlanq yashar-eu mae. Yawqnan navluf nawq-eu mawrdo yawshawr saflar yabi byan-eu mae. Yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Khoer uqtaf, Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr nar-aq, Yeqsur Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-euq shirnya-eu mawrdo-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 11 lafkhoer anr-eu mae. Nawr dawq ghawqmyav jeq ngaeqngaeq-aer guiqlanq shar nar-aq, yawshawr saflar nawq-eu saflar lafkhoer anr-eu yaerdawq-anr bi noeqdov lar-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, nawr can can-aer yawqha heulof-aer ngaeqngaeq-aer jawrgar yamawr taef-a. Ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma. Ngar-aq Miqyaer-anr nae daefle-euq ma. Huiqdui manrdui dui-eu ghaq ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Yawshawr saflar ngaq-euq mawrdo arsaer yawqsaer navluf, shaqyoeq yawqkanq navluf hawr-eu shiqshiqcav yawqcav navluf-anr jawrkhawq taq-euq mae. Aqyawf ngaq-euq uqduq, aqlaf hawr-eu ngaq-euq aqkuir-anr byanluf-eu mae. Yawshawr saflar ngaq-euq nuima, shiq, shaqcan shaqpawf hawr-eu ngaq-euq myavnuiv-anr canbyan taq-euq mae. Ngar-aq yawshawr saflar byanluf-eu ma. Haleluya! Heujeq yawqnan navluf mr-awq. Khoer-aq, dawqbav bav-awr nawq-eu lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq baoq-anr noeqtsov taq-awq. Khoernar-aq, heulof-aer ngaeq-awq. Ngaq-euq mawrdo-aq, ghaqkhav-eu ma. Yawshawr saflar-euq baoq ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Nar-eu gawr-eu jeq ngaq-euq lafkhoer maqjawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar mqmaq maqbyav yarzir-anr tuvtaeq taq-euq ma. Ngar-aq mawrlar-eu jeq hawr-eu gardzaq garkawv nae maqbi sheuqpyawv. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngaq-euq nuijan-aq, mirtsaq-anr ghaqler-euq nuijan ma. Ngar-aq yawqnan navluf mirtsaq-anr ghaqler-euq lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Haleluya! Aqmyanluf yawshawr saflar byan-awq. Khoer-aq, dawqbav bav bav-aer nawq-eu mawrdo yawshawr saflar-euq baoq nae maqtoeq civ-euq khoerkeuvni Miqyaer-euq dawq ngaeq-awr, nawq-eu guiqlanq saflar paw Miqyaer-euq ghaq byanlar-awq. Heulof-aer janr nar-aq, nawr saflar paw yawqjeq navluf-anr ghaqler-euq lof-aer, nawq-eu daefzir-anr keuvle-eu gardzaq garkawv hawr-eu nargawr-anr ghaqler nya-eu mae. Yawshawr saflar nawq-anr ghaq bifnaeq-eu mirnae, nawr-aq Miqyaer-euq baoq byan-eu mae. Yawzanr-anr ghaqler-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yawshawr Saflar-euq baoq ngamaf-euq mawrdo-anr daefzir bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-euq mawrdo-aq, Miqyaer-euq baoq byan-eu ma. Ngamaf-aq, ghaqkhav-awr zaqsiq tsawrganr byan-eu ma. Ngamaf-aq, yawqnan navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yawmuiq jawrshar dov-eu gar, uvlanr-eu gar, hawr-eu ghaqler-eu gar canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui daefzir lafkhoer yawqnan navluf Yawshawr Saflar lafkhoer yawdaef daef-awq laer aertaq-euq mae. Aqdui saflar paw-euq dawq nae ghawqmya jeq dawq ngaeqngaeq-aer dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq mae. Heu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr yawmuiq jawrshar bidov-eu javghaq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aqdui tanqpuq luf-eu gardzaq garkawv yawqdzer dzaq-anr navluf-anr nae bibuq-ir nya-eu baoq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr dawqbav bav bav-aer guiqlanq kharshar ngae, Yawshawr Saflar nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu ghaq gar mr-awr nae, nawq-anr Miqyaer-euq dawq bi noeqdov lar-awr nae, bi ghovshaw nya lar-awr nae, nawr jan-eu lafkhoer ghaqkhav lar-awr nae, nawr tanqpuq luf-eu gardzaq garkawv hawr-eu nar-eu gawr-eu jeq-anr nae bibuq-ir nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Yawshawr Saflar lafkhoer dawqbav bav bav-aer saflar pawnae guiqlanq shar-awq laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-eu khoertav Yawshawr Saflar gar mrluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.